Ih ngă anai nao. Snăn hlâo hĭn, kâo ăt mơi bơni lač jăk Aê Diê. Laih anŭn lŏm kơkuh kơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng Đêga drei dŏ đuaĭ kơdăp hlăm čar Siam anai, lĕ wăt pơ čar Amêrika, lĕ wăt čar Việt Nam. Snăn hĭn, tui si kâo mĭn lĕ ăt hmâo tơlơi suaih pral sem lei mơ̆. Lĕ sĭt nik, đa ñu hmâo tơlơi suaih pral, đa ñu hmâo tơlơi rơngot, đa ñu hmâo tơlơi mơak mơ̆n. Tui tơƀuh anŭn ƀiădah lĕ lu hĭn drei hmâo tơlơi rơngot, snăn jih jang ayŏng adơi. Snăn hĭn ơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng Đêga drei dŏ hlăm čar kơdăp, hlăm čar Siam. Snăn kâo čang blŭ tơlơi anai, ih rah ngă, ih rah drei jing laih, laih phung đaŏ. Snăn drei đuaĭ hrơi mơ̆ng čar dăp ngư. Ñu pia pla čar Việt Nam drei đuaĭ, kơ yua arăng ngă jhat. Yua anŭn tơlơi hlăm tơlơi đaŏ. Ƀơi hlăm tơlơi arăng mă lŏn ia, ia juh drei, hlăm anak čư̆ čhiăng drei. Snăn sĕ si truh hlăm čar Siam anai. Ƀu djơ̆ sĕ mrâo anai ôh. Ñu hmâo mơ̆ng ƀĕ dŭm thŭn laih. Anŭn dah gao. Ƀiădah tui si arăng ksiêm, arăng ƀuh tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă drei, tơlơi hơdip drei hlăm ala čar Siam anai. Drei ngă, sĭ sĭ mơ̆ hmâo djŏ hlăm phung đaŏ ôh. Kăn djŏ hlăm phung đuaĭ dăp kơdăp lei. Snăn. Ƀiădah phung ñu hmâo mơ̆n gơ̆ hmâo tơlơi kơnap, hmâo mơ̆n gơ̆ tơlơi dleh. Laih anŭn kơnap ih dĭ, drei či ƀuh. Ƀiădah pi phung ñu hmâo ƀiă ai tiê ñu, ñu thâo duah, đa ngăn đah pŏk sĕ či tơlơi čang duah ƀơ̆ng huă, čem đeh rah, laih anŭn pơ̆k sang hlăm čar Siam anai. Snăn kâo ƀuh laih anŭn, phung hmâo, phung mơ̆ hmâo. Ñu pia lu phung mơ̆ hmâo, sĕ či phung ƀun, hăm phung mdrŏng. Ñu pia lu phung ƀun kơ phung mdrŏng. Phung mdrŏng ñu mơ̆ hlăm sa boh ƀun anŭn. Tăp năng ñu hmâo sa boh sang, ñu dua boh sang, snăn. Laih anŭn drei ƀuh, drei đuaĭ hrơi pơ anai. Kâo lač klă brei drei hmâo tơlơi Yuan pia kinh nghiệm. Yua anŭn kơbiă anŭn yơh sĕ či phung lŏn ala Yuan klin. Sĕ pia cộng sản, tih anŭn drei ngă tơlơi hing ang. Msĕ si drei mă rup, čŏp rup kuai đang. Ngă sĕ si čar sĕ tơlơi ngê, sĕ si tơlơi mơak. Snăn. Tăp năng drei ngă anôk ƀơ̆ng anôk huă drei blei. Snăn. Arăng ƀuh kơ drei lĕ, arăng lač drei sướng, snăn. Hmâo tơlơi dưi, drei hmâo tơlơi. Tăp năng drei nao hyu, sưn dring, sĕ Yuan pia hyu nao du lịch anŭn. Mă rup ƀă ia dih, đa ƀă ia ksĭ, đa ƀă čư̆ thĭ. Snăn laih anŭn đang. Ngă tơlơi ƀơ̆ng huă, tơlơi kơdrưh kơang. Snăn arăng dlăng kơ drei, laih anŭn khăm ih phung UN ñu dlăng kơ drei ñu kăn jăk mơ̆. Laih anŭn arăng dlăng kơ drei laih anŭn, arăng lač sướng laih anŭn arăng dưi tố cáo drei. Arăng ngưng djŏp mta ra tơlơi đru brei anŭn. Snăn sĕ či hmâo tơlơi gleh kơ ayŏng adơi. Hmâo tơlơi gleh kơ phung mĕt khua wa mduôn pô mkăn. Msĕ si drei bi sat phung ayŏng adơi, bi sat phung mĕt wa phung mduôn mkăn. Ih dlăng tơ hrơi anai, si ngă, tơdah ih nao sai drao. Ih dưi mơ̆, hmâo mơ̆n prăk ngăn đah, mơ̆ hmâo. Ăt drei hmâo tơlơi kơkuh kâo ƀăng tơ phung kơƀut čar, msĕ si UN, msĕ si CRS, čar dih anai. Tơlơi ruă duăm, drei dưi mơ̆ hmâo, prăk tơ pô mơ̆ hmâo. Ăt drei kơkuh kâo kơ arăng. Tơdah drei hmâo tơlơi bi mguôp tơ̆ng drei. Ñu hmâo mơ̆n, dưi mơ̆n ƀiă, ƀiădah tơma kơ hmâo tơlơi bi mguôp hơi. Ƀiădah drei ngă tơlơi gao hnơ̆ng drei dŏ, sa Yuan pia tị nạn, drei đuaĭ dăp kơdăp, laih drei ngă tơlơi hing ang, kơdrưh ang kơ drei pô. Snăn jing pia Yuan pia lĕ ảnh hưởng kơ yua thua. Anŭn jing soh. Sa, dua dơ̆ng, tơlơi đaŏ, drơi ka thâo hluh ôh, ka thâo sang ôh. Drơi laĭ čang hmâo tơlơi đaŏ, ƀiădah ih hmâo thâo sang ôh. Si ngă tơlơi đaŏ ñu jing. Ră hin dŏ tơl anai ñu lu snăk tơlơi đaŏ. Tơlơi anŭn pia đaŏ. Pia đaŏ Aê Diê lĕ hmâo tơlơi bi kah. Pia đaŏ Aê Diê hmâo tơlơi bi kah, ta đaŏ Aê Diê. Arăng đaŏ Aê Diê hmâo tơlơi khăp. Đaŏ Aê Diê hmâo pô tăt hơdră êlan. Ênuk đưm đă hlâo ñu pha. Ênuk anai ñu phara. Ñu phara. Snăn sĕ si lu, sĕ si tơlơi khua pô pơtô soh. Tơlơi čang ngă tơlơi hing ang drơi pô. Ñu pia ƀu mă ôh tơlơi mĭn mơ̆ng tơlơi Aê Diê blŭ, lĕ mă tơlơi mĭn drơi pô. Snăn Yuan pia bị trật chuẩn, ñu pia anŏ tơlơi soh. Hlăm tơlơi đaŏ Aê Diê. Aê Diê jing tơlơi khăp. Aê Diê jing tơlơi pap. Ƀiădah drơi lĕ ƀu hmâo ôh tơlơi mă tơlơi khăp Aê Diê. Drơi mă tơlơi pap Aê Diê, ƀiădah thậm chí drơi lĕ ƀu hmâo tơlơi pap, mă tơlơi khăp ôh. Ƀơi Aê Diê ñu čang drơi bi mguôp hơdăng drơi, hơdăng djuai mơnuih drơi, mơ̆ tŭ găp djuai drơi. Tơdah drơi đe, drơi lăng tơlơi blŭ, tơlơi đe, ñu hmâo tơlơi phiăn. Ñu hmâo tơlơi phiăn sĕ tơlơi blŭ đaŏ. Tơlơi blŭ đaŏ, drơi đaŏ kơ tơlơi bi mguôp sĭt suôr, ƀiădah drơi đaŏ tơlơi bi kah pha. Aê Diê ñu pơtô. Anŭn drơi đaŏ Aê Diê drơi khăp jih jang mơnuih. Ƀiădah drơi đač đuaĭ mơ̆ng tơlơi mơ̆ djŏ anŭn. Anŭn drơi đač đuaĭ yơh. Snăn sĕ si anai anŭn lu yang jhat ñu bi mthua drơi ñu pia Satan. Lăng mă tơlơi blŭ lĕ bruă ngă arăng thâo anai yơh, kơ bruă drơi mă anŭn. Jing ñu mơ̆ djŏ hlăm hơdră êlan tơlơi bi mtah Aê Diê. Anŭn jing sĕ ñu mơ̆ djŏ ôh ênoh Aê Diê ñu pơkơčah kơ drơi. Snăn ñu drơi mơ̆ čang drơi đaŏ, čang hmâo tơlơi bi mtlaih. Nao tuč drơi nao wơ̆t apui. Yuan pia lĕ mơ̆ djŏ ti čuôn ñu anŭn, arăng kă anŭn. Si ih dưi nao. Msĕ snei anai drơi đuaĭ pơ čar Siam anai. Drơi ngă lu mta tơlơi hing ang, tơlơi kơdrưh ang. Nao kơnă asơi, nao ƀơ̆ng huă, drơi đang. Dah arăng brơi nao čar arăng đang. Arăng ƀuh arăng thâo, arăng Satan yang jhat ñu tui gui drơi nao. Sĭ ih hmâo tơlơi dưi, mơ̆ hmâo tơlơi dưi ôh. Hlăm drơi pơ anai dŭm, ƀĕ dŭm sa ƀông dŭm čô. Ƀiădah hlăm sa thŭn dŭm gŏ sang dưi nao čar arăng. Mơ̆ hmâo. Yua anŭn sĕ si arăng găn hĭ jih tơlơi anŭn. Yua drơi ngă tơlơi kơdrưh ang drơi pô. Ngă tơlơi mĭn drơi pô. Snăn. Yua kơ tĭt sĕ si. Drơi ka dưi jing khua sang yang, tơlơi jing khua sang yang. Drơi ka dưi sĕ si ngă tơlơi ƀơ̆ng mơnăm. Drơi dưi ngă. Drơi ka dưi ngă ƀaptem, lĕ dưi ngă ƀaptem kơ arăng. Ƀiădah hlăm drơi jing ka hmâo đu či čuôn ôh. Mơ̆ hmâo djŏ ti čuôn, sĕ si anai lĕ đa hmâo đaŏ quy chế, đa hmâo đaŏ ka đaŏ quy chế, đa lĕ dưi phŏng sơ wơ̆n, đa dưi phŏng sơ wơ̆n. Ñu ngă, arăng tŭ ksiêm lăng kơ drơi. Si ngă bruă drơi mă. Si ngă tơlơi mĭn drơi. Si ngă drơi đuaĭ mơ̆ dih. Msĕ si laĭ ta thuần túy, thuần túy, thuần túy. Lĕ sĕ si lĕ kơ mơ̆ng ñu pia, mơ̆ng CMA. CMA mơ̆ hmâo soh ôh CMA. Ñu pia viết tắt là Hội Thánh Tin Lành miền Nam, miền Nam ñu mơ̆ hmâo soh ôh. Ƀiădah mơnuih ñu bi msoh hlăm anŭn. Msĕ lĕ ơ̆k lĕ đaŏ Tin Lành, đaŏ Đêga. Tin Lành Đêga. Pia Tin Lành, pia lĕ mơnuih Đêga. Ƀiădah drơi đaŏ mơnuih Đêga, đaŏ Aê Diê. Đaŏ Aê Diê. Ñu mơ̆ hmâo soh ôh. Sang Aê Diê Đêga, sang Aê Diê tơlơi mơ̆ng mrang jăk, sang Aê Diê hlăm Krist. Lĕ sang Aê Diê hlăm sĕ si lĕ pơkă tơ pơtô đa Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Ñu đa ñu kuar hal Việt Nam, Việt Nam. Ƀiădah mơnuih ñu bi msoh đon. Hlơi thuần túy. Hlơi pô ngă jăk, ngă siam, ngă rơgoh. Bi doh hlăm sem anai tơlơi. Anŭn ñu pia thuần túy. Ƀu djơ̆ ih laĭ kơ ih ngă soh, ih bi mdjim mơnuih, ih laĭ thuần túy, mơ̆ ih pơčŭt kơ hlơi kơ arăng anai ih laĭ thuần túy, mơ̆ djơ̆ thuần túy ôh. Anŭn jing tơlơi đaŏ soh. Tơlơi đaŏ tui si lŏn ala, tui si mơnuih. Msĕ tơlơi đaŏ kơ Aê Diê, tơlơi lĕ, tơlơi mơ̆ hmâo tơlơi lŏ gŭ tơlơi pô ôh. Ƀiădah tơlơi hrơi wa ča čai anai. Ngă mơtam yơh. Ti anŏ ti nao, đang. Ti anŏ ti nao, đang. Drơi ư ih pa, mơ̆ hmâo anŏ ƀơ̆ng nŏng pa, brah kuai mơ̆. Brah tơlơi đang tơlơi asơi jăk djăm siam. Djăm ia, ia. Snăn. Ngă tơlơi drưh ang, arăng laĭ kơ drơi djăp laih, arăng laĭ. Anŭn yơh sĕ si Satan yang jhat, ñu tố cáo drơi. Ñu hưn kơ ti dlông dih, ñu laĭ phung anai sương laih, jăk laih, siam laih. Ƀu djơ̆ hơnăl tuč lĕ arăng hngah kơ drơi. Ƀu lĕ drơi lĕ sương laih, arăng hngah kơ drơi. Pơ drơi lĕ mơak lĕ, arăng ngă kơ drơi. Biă snăn. Anŭn yơh anai hĭn drơi čang, tơdah drơi dŏ jing khua sang yang, drơi phải hriăm. Tơdah jing pô pơtô, drơi phải mŭt tơña. Ñu ka djŏp ôh. Drơi čang ƀu djŏp si ngă tơlơi arăng, tơlơi Aê Diê blŭ. Ñu hmâo lu kơdrĕč jơlan. Tơdah hmâo mă sĕ si klŏ hơdrôm hră tơlơi blŭ, ƀing nao arăng, mah lah, ih thâo mơ̆ sĕ ñu hmâo klŏ, sĕ mah ih thâo mơ̆ yua rai, arăng triăk ñu. Snăn mă tơlơi Aê Diê blŭ ñu hmâo lu jơlan, lu kơdrĕč arăng ngă, arăng djai anŭn. Arăng pơ phung Aê Diê, ding buăl Aê Diê, Yang Mngăt Jăk Aê Diê ñu mă bruă hlăm phung hmâo tơlơi tuh jăk, sĕ phung iĕp ksiêm dlăng hlăm tơlơi blŭ anŭn, Yuan pia tài liệu anŭn. Anŭn drơi hriăm mơ̆ng tài liệu anŭn. Drơi ƀu čang hriăm ôh, tơlơi blŭ kâo thâo laih Aê Diê. Thâo laih ñu anai. Nao dih Aê Diê, nao dih Aê Diê, anŭn drơi laĭ. Djŏ laih, laĭ nao dih. Tơdah laĭ Aê Diê, Yang ngă drơi đuaĭ mơ̆ng Việt Nam dih, tơdah rai ƀơi anai. Tơdah Việt Nam lĕ hmâo Aê Diê. Anŭn kâo hơơč mơi bơni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung dŏ hmư̆ mđing hlăm ih wa angin anai. Anŭn, drơi kơ sang blŭ dŏng kơ mơjih tơnăn.